Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. İndustrial kollecin düzülmesi Komratta yapıldı 63 proţentä kadar. Profesional kurslarını işsiz insannara olacek taa uygun geçmää. Moldova devletin hükümeti kabletti kararı vermää bu neetlerä parasız vauçerları. Komrat kasabasının erli kuvetleri çalışêrlar çözmää problemayı, angısı baalı fukaarä yaşayannar için yakacakların hazırlamasınnan. Hatalı olaylarında komissiyası verdi teleradiokompaniyalarına videoyu, nicä artırmaa sıcaa şafkı gazı. İnfrastruktura ministrusu Andrey Spın urguladı, ani geçiriler millet kampaniyası, ki taa atent kullanmaa energiyayı. Hazır mı Gagauziyanın yaşayannarı bakmaa bu nasaatları, üürendi bizim korespondentimiz. Kireç ayında Moldovanın kuvetleri haberledilär, ani çekederlär millet kampaniyasını taa atent kullanmaa energiyayı, sıcaa hem gazı. Şindi olêr pek belli, ani bu kışın biz lääzım yapalım hepsini, ki arttırmaa, haberledi infrastruktura hem regional uurunda ministr Andrey Spınu. Hepsi Evropa devletleri, angıları taa zengin bizdän, ne kadar bizim devlet, arttırêrlar. Var kolay işlär, angılarını biz var nicä yapalım, ki iisiltmää temperaturayı odalarda 19 gradusadan ya da süündürmää şafkı, açan çıkêrsınız içerdän. Biz bilä Evgeniy Boykovlan hem Kreativ industriya asoţiaţiyasınnan yapêrız bu kampaniyayı Moldovada. Da ilerledecez bu işi, ki konuşmaa hem hazırlamaa devleti gelecek vakıda. Saa ol, ani siz bizimnän, urguladı Spınu. Regionun yaşayannarında var kendi bakışları bu nasaatlara. Kimsä sayêr, ani lääzım onnara bakmaa, kimsä dä söledi, ani çoktan arttırêr. Люди и так экономят, потому что не... İnsannar ölä dä arttırêrlar, zerä yok neyä yaşamaa, taa nesoy arttırmaa, savaşêrsın taa az kullanmaa, ki taa az ödemää, yaşêêrız bir pensiyaya. Газ должна быть. Gaz lääzım olsun, biz bunu inkär etmeeriz. Ama paayı kaldırarsaydılar, az kullanacez, pensiya etişmeer. Ну что будем? Пенсии же не хватает. Давно экономим, потому что в селе живём. А уже не знаю, как дальше. Çoktan arttırêrız, zerä küüdä yaşêêrız. İleri dooru bilmeerim nicä. Isınacez kışın odunnan hem tezeklän. Всё. Ne arttırmaa? Yok ne arttırmaa. 600 ley ödeerim koşuları. 2000 ley kazanç parasınnan arttıracan. Конечно, буду экономить. Arttıracam, başka türlü olmayacek. Bölä paalarlan gaza, şafka hem hepsinä yok nicä başka türlü. По-другому не получится. Да как у них там? Они могут этого делать? Nicä onnar orada düşünerlär, ko onnar da ölä yaşasınnar, arttırsınnar, nicä nasaat ederlär insannara, ko onnar yapsınnar hep ölä, nicä bizä söleerlär. Такой же экономить, как людям. Свет экономь. Şafkı az kullan, gazı, imeyi arttır, ne için biz yaşêêrız? Energetika uurunda ekspert Nikolay Magaryan nışannadı, ani var nicä arttırmaa, ki bunu o da yapêr kendi evindä. 19 градусов — это средняя по 19 gradus bu orta bir günä temperatura. Neçin yok nicä gecä onu indirmää 16 gradusa? Sora erken sabaalän uzmannar onu kaldırsınnar da, açan uşaklar geleceklär okula, sıcak olacek 22-23 gradus. Sora uşaklar gittiynän genä indireceklär. Bölä yapêrlar başka devletlerdä dä. Bän evdä ölä yapêrım. Var ekonom lampalar. Onnarı lääzım kullanmaa. Энергосберегающие лампы, которые окупаются за полгода. Moldova hazırlanêr ona, ani Rusiya var nicä azaltsın gazın vermesini. Devletin hükümeti bakêr üç variant. Bu gaz verilecek 35 proţentä taa az ya da 50, ya da bütündän verilmeyecek. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär. Komratta yakın 4 yıl çalışêr fabrika, angısı avtoelektronika uurunda mehanizmaları yapêr. Bütün yapılmış mallar satılêrlar Evropa devletlerinä. Kurumda çalışêrlar diil sade avtonomiyanın yaşayannarı hem başka dolay küülerdän. Diil çoktan aldılar işä Ukrainadan kaçan insannarı da. Kurumda büünkü günä çalışêr yakın 500 kişi. Bu yakınnarda isteerlär taa 150 kişi almaa işä. Мы выбрали Гагаузию, потому что мы здесь нашли понимание местных властей. Biz ayırdık Gagauziya, ki biz burada bulduk annaşmak hem ii komandayı erli kuvetlärlän, angıları isteerlär ilerletmää bu biznesi. İsteerlär, ki Gagauziyada olsun eni Evropa kurumu, angısı satêr kaliteli malları Evropa panayırına. Качественный продукт в Европейский Союз. İi koşulların kurulması kompaniyanın prioriteti. Hepsi işçilerä veriler soţial paketi, imäk talonnarı hem parasız. Kompaniyaya girdi işä taa altı kişi Ukrainadan. Я с Украины, с Донецкой области. Работаю с апреля месяца. Ну, в принципе, всё устраивает. Bän Ukrainadan, Donetsktan, işleerim 4 ay, hepsi ii. Saa ol, ani verdilär iş. Biraz yorulêr ayaklarım, zerä başka işlän zanaatlanardım. Ama sınaşêrsın, insan ölä, ani sınaşêr. Человек такой, что привыкает, надо жить дальше, зарабатывать. Условия нормальные. Koşullar ii, ne var nicä söleyim, taa işleeriz. Зарплата немножко оказалась мизерная. Kazanç parası biraz küçük. Bu paalarlan zor, kaldırsınnar biraz. Нормальные вроде. Koşullar ii, 4 yıl burada işleerim. Стабильная вот работа есть. Stabil iş. Düşünmeerim kazanca. Kolaylık ta yok gitmää aşırıya. Чтобы уехать на заработки. Kurumda bulundu Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. O nışannadı, ani bölä investorlar pek faydalı Gagauziyanın ilerlemesinä. Надеюсь, что сложные времена. Bizdä çok çıkış var. Sizi bilerlär diil sade bizim devlettä, ama aşırıda da. Bu kompaniya ayırdı Gagauziyayı da koydu kendi ţehlarını burada. Da umutlanêrız, ki zor vakıtlar geçeceklär, insannarın sayısı olacek taa zeedä, operaţiyaların sayısı da taa çok olacek. Sevinerim, ani genç kollektiv, da umutlanêrım, ani hepsi olacek ii da herbirindä olacek ii iş eri, da kimsey kararlamayacek gitmää aşırıya. Уезжать за пределы нашей страны. Fabrika, angısı yapêr kaliteli kabelleri arabalara deyni, çalışêr Gagauziyada 2018-inci yıldan beeri. Zinaida Kanţer, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. İndustrial kollecin düzülmesi Komratta ilerleer. Büünkü günädän işlerin 64 proţenti yapıldı. İndustrial kollectä büünkü gündä koyuldu örtü, ilerleerlär işlär binanın dışankı duvarlarının düzmesindä, koyulêrlar pençerelär hem kapular, havalandırmak sisteması erleştiriler, nışannadı Gagauziyanın infrastruktura bakanı Oleg Arlioglu. İç işlerindän burada gider seramik koyulması, havalandırma sistemi, kalan sistemlär, elektrik, su sistemi, iç sistemleri, kanalizaţion sistemi kurulması gider. Hazırlanêrlar boyamaa, bu içindä ne olêr. Dışta fasad yapılması, mramor işlerini yapêrlar, hem boyamak işlerini, hem altyapı işlerini, rusça dediğim благоустройство. Ne zaman plannara görä ne zaman lääzım başlasınnar? Plannara görä bu yılın sonuna kadar lääzım bitsin. İndustrial kollecin düzülmesi Türkiye devletinnän finanslanêr hem TİKA agentstvosunnan gerçeklener. Büünkü günädän Türkiye devletinnän Moldovada 500-ä yakın proekt gerçeklendi. 40 milyon avroyu buldu yaptığımız projelerin finansal bedeli. 450'yi de aştı projelerimiz. Moldova genelinde zaten çok aktif olmaya çalışıyoruz. Çünkü Gagauzlar kardeşimiz ama Moldova'da dost ülkemiz, hatta stratejik ortak olduk Cumhurbaşkanımızın 2018'de bu ülkeye ziyaretinden sonra stratejik ortaklık belgesi de imzaladık. İndustrial kollecindä üürenäbileceklär 600 üürenicidän zeedä bütün devlettän. Onnar yakışaceklar türlü tehnik zanaatlarını kabletsinnär. Recep Tayyip Erdoğan adını vermek istiyoruz okulumuza. Bir kolej yapıyoruz Gagauzya'da ama bu aslında sadece Gagauzya'ya yönelik bir proje değil. Aslında bölgeye yönelik bir proje. Yani Moldovan çocukların da gidip, hatta diğer etnik gruplardan da öğrencilerin gidip eğitim alabileceği güzel bir okul. Aslında Moldova'ya önemli bir katkı sunuyoruz. Bu proje bizim açımızdan sadece bir okul projesi değil. Bu bir makro projenin bir bölümü. Bu kollecdä zanaat kabletmesi verecek kolaylık Moldova devletinin gençlerinä bulmaa devlettä iş, kurmaa burada aylelerini hem yaşamaa kendi devletindä, nışannadı Selda Özdenoglu. Sanıyorum en büyük sorunu Moldova'nın şu anda, Gagauzya'nın da gençlerinin bu ülkede kalamaması. Bu zor bir şeydir. Ülkesini terk edip başka bir ülkeye gidip çalışmak zorunda kalmak. Ama çaresizlikten birçok gencimizi kaybediyoruz. Bu proje biraz buna hizmet etsin istedik. Çocuklarımız burada daha çok iş imkanına kavuşabilsinler. Daha üst düzey bir eğitim alabilsinler istedik. Düzüntücülük işlerin ilk etapında kaldırıldı kollecin binası hem yapılacek sport kompleksi dä. Bundan kaarä düzülecek iki bina üürenicilerä yaşamaa deyni dä. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Moldova hükümeti isteer eni elektrostanţiya kurmaa. Bunun için premyer-ministr Natalya Gavrilitsa haberledi hükümetin oturuşunda. Bu niyeti lääzım tamannayalım bu hükümetin mandatın bitmesinä kadar, söledi Gavrilitsa. Biz lääzım bakalım, nesoy kolaylıklar bunun için var da kabledelim kararı. Onuştan bän eminim, ani siz, sayın Spınu, isteersiniz, ani mandatın bitkisinädän bizdä elektrostanţiya olsun, urguladı premyer-ministr. İnfrastruktura hem regionnarın ilerlemesindä ministerliin baş uzmanı Alina Merliç söledi, ani şindiki vakıtta kuvetlär tehnika-ekonomika uurunda dokumentleri hazırlêêrlar, ne baalı elektrostanţiyanın kurulmasınnan. Onun laflarına görä, 2023-üncü yılın bitkisinädän bu dokument artık hazır olacek. Komrat kasabasının erli kuvetleri çalışêrlar çözmää problemayı, angısı baalı fukaarä yaşayannar için yakacakların hazırlamasınnan. Onnar keserlär kasabada büüyän kuru aaçları, ama bu da vermeer kolaylıı bütündän problemayı çözmää. Kuru aaçları kasabada maasuz brigada keser. Bu proţedurayı geçirmää deyni ilerdän annaşıldı municipal nasatınnan hem tabiatın korumasında agentstvosunnan, nışannadı kasabanın başın yardımcısı Georgiy Sarı. Büünkü günä biz hepsi aaçlar için kabletmedik taa karar ekologiya fondundan. Şindi angılarından da geldi, onnarı keseriz dä, bizim eni mezarlıkta var bir parça er orada boş, orayı koyêrlar, hazırlêêrlar orada onnar. Ondan sora karar olacek, kimä vermää, ama orada pek az, sayın, ani onnar bizi kurtarmayaceklar büün bu kıştan. Bizä yardım lääzım, sizä taa bir sıra söleerim, ministerdän, devlettän. Onnarın yardımsız biz çıkamayacez başa. Bizdä pek az. Pek çok zarar olêr fidannara. Ani primariyanın var 500 gektarı sapoloslar. Orada da geçer bizim komissiya, bakêr sıkça, no pek çok keserlär fidan orada da. Bundan kaarä her gün primariya toplêêr danışmakları hem kurêr listeleri odun satın alması için. Büünkü günü 3,5 bindän zeedä insan danıştı erindeki kuvetlerä bu iş için, haberledi Georgiy Sarı. Odunnara büük sorum var, ama onnar az da etişmeer hepsinä. İnsan dooru düşüner, insan kahırlanêr, nicä geçirecek kışı. Bu kışı bilinmeer, nesoy kış ta olacek, insanın kahırı pek dooru. Ama insan geler her gün bizä, her gün sorêr, neredä var nicä yazılmaa yakacak. Şindi biz onnara annadêrız, ani primariya yakacak vermeer. Primariya topladı hepsicii spisoklar, ne var, geldi insandan haber, hepsini topladı da yollandırêr sora Kişinöva. Bizä geldi, bütün Moldova primarlara geldi kiyat hazırlamaa, ne kadar insan kayıl kabletsin yakacak da ısınsın bu kış. Orayı geler te insannar, angıları hasta, angıları yaşlı. Bu insannar hepsi geler. Nicä urguladı Georgiy Sarı, primariya çalışêr barabar daa çorbacılıınnan, ama bu da fayda getirmeer. Neçinki odunnarın az toplumu var. Sade 10% bütün lääzımnı sayıdan. Bizdä onnarlan oldu toplantı rayonnıy administraţiyada. Orada konuştuk, annattı hepsi primarlar, kimin ne kadar var zoru yakacak için. Ama bizim daacılar söledilär, ani onnarda yok o kadar. Te normativlar, ani onnarda var, ani lääzım kesmää te daaları, lesopolosları. O sadece 10%, ne kadar lääzım hepsicii insannara ısınmaa. 10% yakacak sadece olacek. Hepsi toplanılmış listeleri primariya gönderer orta kuvetlerä. Kasabanın öndercilii umut eder, ki suuk zamanda yaşayannara yardım olacek. İlk saymaklara görä, Komratın yaşayannarına lääzım yakın 10 bin skladametra odun. Profesional kurslarını işsiz insannara olacek taa uygun geçmää. Moldova devletin hükümeti kabletti kararı vermää bu niyetlerä parasız vauçerları. Temayı ilerleder Natalya Andriyeş. İşsiz insannarın, angılarında yok zanaat, kolaylıkların genişletmesi, bölä hükümetin niyeti. İşverän milli agentstvosu verecek zanaatın kabletmesi için vauçerları. Gagauziyanın işverän bakannıın başı Natalya Miron nışannadı, ani milli agentstvosunun büünkü kolaylıklarını tender için kanon durgudêr. Da bölä yaraşmalara katılêrlar sade o üüretmäk kurumnarı, angılar temsil ederlär sade birkaç zanaat kursalarını. Суть выдачи ваучеров заключается в том, чтобы увеличить возможности безработных людей, которые не не имеют профессии, а таких большинство, которые состоят у нас на учёте, и получить ту профессию, по которой они хотели бы обучаться. То есть возможностей больше. Человек, который, допустим, получит ваучер, потому что самого механизма как такового нет, но принцип такой. Человек сможет выбрать любое учебное заведение, любую профессию по своему желанию. То есть он не будет ограничен теми предложениями, которые есть в Национальном агентстве, вот как было до сих пор. Nicä nışannadı Natalya Miron, kurum ya da kompaniya, angısında işsiz kişi üürenmää geçecek, lääzım işverän milli agentstvosunda akkreditaţiya geçsin. Механизм ещё будет отрабатываться после принятия решения парламентом. И, собственно говоря, главное условие — это будет годность по состоянию здоровья получения профессии и обязательно статус безработного. İşsiz insannara vauçerların vermesi için dokumentini Moldova devletin parlamentinä doorudaceklar, onun bakması hem kabletmesi için. 2021-ci yılda Moldovada 37 bin işsiz kişi sayıda bulunêr. Onnardan 66 proţent insanda yok zanaat becermeklerini, da sade 2,5 proţent istedilär zanaat kursalarını geçmää. Haberlerin sonunda hava durumu. Ceviz ayın 10-unda Gagauziyada bekleniler bulutlu hava, varınca yaasın yaamur, sooluu nemnik uracek 66 proţent, atmosfera baskısı 757 milimetra şifa direenä görä. Lüzgär üülen gündüzü tarafından 6-8 metra sekundta esecek. Havanın temperaturası Komratta gecä kuracek 19 gradus sıcak, gündüz 29 gradus. Çadırda gecä termometr gösterecek 18 gradus sıcak, gündüz 29 gradus sıcak olacek. Valkaneş kasabasında gecä 20 gradus sıcak, gündüz havanın temperaturası ısınacek 30 gradusa kadar. Bölä gördülär büünkü günü GRT kanalın korrespondentleri. Kalın saalıcaklan, ii günnär sizä.